Egutu mungdan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai tawn wa na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga ngu nna ga saw mayu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ngu nna pra sa wa sai, hkum dek shagu, hkum ngau shagu gaw pandung shadaw nga ai hkrai rai nga ai. Dai pandung shadaw de tinang shut ai shaloi, hkawm sa wa shaloi, myit daw na zawn re, myit hten na zawn re, anhte gaw law law nga ai. Ndai magam bungli galaw ai gaw, ngai myi n-gawng dang sa na kun, ngai myit hkrat sum sa na kun, nga na myit daw mat ai ni law law nga ai. Dai ni anhte n mai myit daw ai. Shinggyim masha ngu ai gaw, hpa magam bungli galaw wa tim n mai byin ai ngu n nga ai, n-gawng dang ai ngu n nga ai, rai n byin shi ai, rai n-gawng dang shi ai, ngu ai sha nga ai. Dai byin lu na matu, dai awng dang lu na matu, gara hku galaw ra ta? Karai Kasang kaw hpu di di akyu hpyi ga. Karai Kasang kaw hpu di di akyu hpyi nna, dai magam bungli hpe Karai Kasang hte rau hkawm sa wa shaloi, Karai Kasang hte rau galaw wa shaloi, n mai byin sai ngu ai magam bungli hpe Karai Kasang gaw byin lu ai ahkaw ahkang, awng dang lu ai ahkaw ahkang Karai Kasang shaman ai chyeju bai jaw ya ai. Ya American kaw nna hpung up sara kaba John Rothon gaw, shi buga hpung gaw de wa ai shaloi, shi hta ja gumhpraw n nga ai. Shi hta e yak hkak ai lam law law nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpu di di akyu hpyi nna mahtai tam ai. Nawku jawng gaw gap la lu na matu gumhpraw kaba ra ai. Shi myit tawn da ai, shi na yubak yung wishin gaw sumpum sumpam manu mana hkyik ai rai nga, nawku jawng gade htap gade, kaba de gade ram kaba na, mahkra shi myit tawn da chyalu rai nga. Ndai gaw gap na matu, shi gaw ja gumhpraw n nga. Hpang jahtum shi Karai Kasang kaw hpu di di na akyu hpyi ai. Lani mi na ahkying aten hta, buga hpung kawng si jahpawng kaba galaw nga ai shaloi, le shinggan kaw e palawng chye chye mya mya re shabrang kasha langai mi gaw leng htu na sa wa ra ai. Shaloi dai kaw dung nga nawku hpung masha ni gaw kawng si jahpawng hpawng nga ai amu madu ningbaw ni, hpung up sara kaba ni gaw dai wa hpe mu nga, ya ndai wa gaw hpa baw na anhte de sa wa i? Shi hpe maw hpyi shadu ai, kadai mung n kam mayu ai, chyinghka sa akawk ai, kadai n sa hpaw la, lahkawng masum lang sa akawk jang, hpung up sara kaba John Rothon pru wa na, shi hpe sa san ai, "Ma e, ya hpa baw karum ya na rai?" nga sa san shaloi, "Sara kaba e, Karai Kasang ngai hpe jahpaw jahprang ai. Nawku jawng kaba gaw gap na nga, ngai hpe e myit hta grai hkam sha shangun ai majaw, ngai ya ndai nawku jawng gaw gap na hta alu, American dollar, USD, 5,000 alu bang na," nga. Shaloi ndai hpung up sara kaba wa grai kajawng mat ai i, shi a asak gaw 27 sha naw re da. Gaw leng hte she sa wa, palawng chye chye mya mya san ai sa wa, ngai rai tim pyi kam hpaw la na n rai nga. Kadai pyi n kam hpaw la, rai timung, tsawra nu wa ni, Karai Kasang bungli galaw wa shaloi, kaning re masha hku na mung bungli galaw wa chye ai. Ya American dollar USD 5,000 ngu loi n re lu, ya American dollar 100 na gaw Myen gumhpraw ya seng 6 grup yin ra gai. USD dollar 5,000 ngu sa yang, sen 1000 kahtap Karai Kasang mauhpa shaman ai chyeju jaw ya, shi a asak aprat 27 hte daram karum lu ai ngu gaw, Karai Kasang mauhpa chyeju re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa shaloi, masha langai mi hpe yu na mung n mai yu kaji ai. Masha langai mi hpe yu nna ntsa lam yu na mung n mai yu kaba ai. Kalang lang tinang yu kaji kau ai masha wa gaw, tinang hta grau nna ta taw ai wa, tinang hta lam shagu hta masan sa taw ai wa mung mai byin ai. Kalang lang shinggyim masha langai hpe ntsa lam sha yu nna dawdan ai shaloi, grai ahtang kaba chye ga ai. Dai ahtang kaba hpe nawng byin wa jang, hpa baw ta, manawn masham ai myit rawng wa, tinang asak hkrun lam yu nna n-gun n lu ai ni tai wa. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, masha langai mi hpe yu nna mung ahtang n kaba ga, yu nna mung n yu kaji ga. Aw, Karai Kasang hpan da ai, shi a atsam hte shi bungli galaw nga ai. Ngai hpe mung Karai Kasang hpan tawn da ai. Nye a matu mung Karai Kasang laksan shaman chyeju jaw tawn da ai, ngu hpe dai ni anhte myit yu sumru yu nna jaw kaja hku asak hkrung na mung grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte magam bungli galaw wa ai shaloi, Karai Kasang a man hta hpu di di na galaw ga. Karai Kasang a man hta hpu di di na galaw ai shaloi, anhte a asak hkrun lam gaw awng dang ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang a man hta hpu di n kam di ai wa, masha a man hta dingyawm na hpyi sha ra ai yaw, n kam hkum rai mu yaw, dai ni masha a man hta e dingyawm hpyi sha ai lam n byin mayu jang, Karai Kasang kaw hpu di di na akyu hpyi u, magam bungli galaw shakut u, shaloi awng dang ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Ya Yangon kaw na hpung up sara kaba langai mi kasha gaw grai tsawm ai. Amying ahkyang lu, Ahprawn ngan re, galoi gala kasha zawn zawn, Korea zawn zawn grai tsawm ai. Shi gaw tsawm ai hte maren grai rai tum ai wa rai nga. Ya masha ni nawku jawng kaw e mahkawn shakawn Karai Kasang hpe praise and worship galaw, hallelujah nga shakawn na ta sharawt jang, shi gaw ta n sharawt ai hta n-ga nna jahpoi asawng ai. Lani mi na ahkying aten hta nta kaw na pru wa shaloi, shi a mawdaw jak hkring mat ai. Nayi hpe yu yang hkying 9 htu wa, dep mu n dep wa rai jang, shi nta de hpung sat ai. Kai, ngai na mawdaw dai gaw pyi lam dai gaw hkring mat sai, mawdaw na sahta la ya rit nga. Mawdaw sahta la shangun, shi gaw YBS bus ga hte shi noi jawn mat wa. Dai shani gaw ahkrang ngan e na wa palawng let pyet ga wun da yaw, let pyet hpun nna, mawdaw jawn ra sa, bus ga jawn ra, shaloi gaw shi dung hpung hkum n katut. Shaloi gaw htaw lata ntsa e masha ni noi gaw noi ra. Ahkrang ngan e na let pyet mu hpun kau lahpa npu mun n hkut tawn, kaja tsawm re masha wa dai shani gaw, shabrang sumpu mi lahpa npu mun chyawm mayu, shi e chyawm mayu, shi kaya hkrum ai. Hpa myit dum a ta, aw, ngai Karai Kasang man hta ta n sharawt ai. Dai hta n-ga nna ngai Karai Kasang man hta ta sharawt ni hpe jahpoi asawng ai. Dai majaw dai ni ngai Karai Kasang man hta ta n sharawt ai wa, ta sharawt ni hpe jahpoi asawng kau ai majaw ya ngai, masha man hta kaya hkrum sai, masha law law man hta ngai ta sharawt ra sai, nga shi sharin la mat ai. Dai majaw tsawra nu wa ni e, Karai Kasang a man hta hpu di n di ai wa, masha man hta hpyi nyawm, dingyawm dagup nna hpyi sha ra ai. Dai ni Karai Kasang man hta ta n sharawt ai wa, masha law law man hta kaya hkrum ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta kaya hkrum ai de n du na matu gaw, Karai Kasang man hta hpu di di ga, Karai Kasang man hta anhte laknak jahkrat ga, ta sharawt na akyu hpyi ga, rai yang anhte akyu hpyi ga hpe Karai Kasang na la ya na, anhte galaw ai magam bungli hta Karai Kasang jahkrawn jahkrang ya na re. Isaya laika daw kaba 30 daw kaji 21 hta, dai hta kaga nanhte gaw hkra de pai de yit wa yang, ndai gaw lam rai nga ai, ndai hku hkan mu, nga nna na a shingdu de na tsun ai ga, na a na hte na lu na rit dai da. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte Karai Kasang hpe kamhpa nna asak hkrung ai, Karai Kasang de hkawm sa wa rai yang, Karai Kasang gaw anhte la pai de yit wa yang, la hkra de yit wa yang gaw, ndai gaw lam re, ndai hku hkan u, nga nna Karai Kasang gaw anhte shingdu na shi ga shaga na re da, anhte na hte nan na lu na re nga na ndai Chyum laika hta tsun da ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam yit ai de n du wa na matu Karai Kasang de hkawm sa wa ga, Karai Kasang hpe paw tawn ga, shaloi anhte a magam bungli yawng hkra awng dang wa na re, n mai byin ai ngu n nga ai. Karai Kasang de hkawm sa wa yang yawng hkra mai byin wa na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 121 daw kaji 2 hta, lamu hte aga hpe hpan tawn da ai Yehowa kaw na ngai hpe karum ai wa pru wa ai, daw kaji 3 hta kaning nga ta? Shi gaw na a lagaw hpe kashawt shangun na n rai, nang hpe bau sin ai wa yup nga ai n rai, da. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, anhte ra ai ahkying aten hta anhte hpe karum na matu shi galoi mung pru wa ai, da. Dai ni yak nga kun, nang jam jau nga kun, nang hpa byin mayu ai rai, na a hkrap ai madai nsen hpe Karai Kasang na la ya ai. Karai Kasang gaw nang hpe karum na jin jin re. Dai majaw dai ni anhte kamsham na gaw Karai Kasang langai sha re ngu nna Karai Kasang man de hpu di di dingyawm ta sharawt na akyu hpyi ga, rai yang anhte shawng lam hta Karai Kasang grai pyaw ai chyeju mu anhte hpe jaw ya na rai nga ai. Ya Myitkyina kaw na Mary ngu ai hpaw myi jan langai mi nga ai. Shi Hkristan dinghku de ai, shi a dinghku de ai asak 30 ning du yang, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju law law lu la ai, nga shi sakse hkam ai. Shi dinghku de ai kashu kasha mali hkam la lu ai. Shi a madu wa gaw hpyen la re, kun dinghku hpe mung aten naw n lu jaw ai. Hpang daw de, ndai hpaw myi jan wa gaw single mother byin mat ai, madu wa n nga mat ai. Ma mali hpe gara hku bau na shi n chye grai myit htum mat ai. Shaloi shi Karai Kasang kaw hpu di di na akyu hpyi ai. Madu Karai Kasang e, Yehowa e, anu ni hpe matsan dum rit law. Lu na, sha na, pu na, hpun na, jai na ja gumhpraw hpe mung Karai Kasang nang hpe kam ai. Ya matut na, anu ni lu na, sha na, pu na, hpun na, shang gumhpraw nga na matu, manam jarap kaba galaw mayu ga ai, hpawte galaw mayu ga ai, ja gumhpraw n nga ai, nga Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Jahpawt hkying 6 kaw na, jahpawt hkying 9, hkying 12 du hkra, galoi mung Karai Kasang kaw hpu di di na akyu hpyi ai da. Shata 6 pungman pungman dai hku akyu hpyi wa ai shaloi, shi lahput ni gaw hpye nna yet wa ai nga. Shaloi masha ni shi hpe jahpoi asawng ai, ndai jan wa gaw sai hten manya mat sai she rai nga ai. Ndai wa gaw, shani shagu Chyum laika hti akyu hkrai hpyi na, manya mat sai, kadai hte mu ga n shaga re, shinggan mu n le, shi hkrai akyu hpyi, shi hpe jahpoi asawng ai. Shi hpe jahpoi asawng tim shi myit n daw ai, Karai Kasang gaw akyu hpyi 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 re jang, lahkawng ning na jang, shi hpe Karai Kasang gaw hpawte gap na ahkaw ahkang shi hpe Karai Kasang jaw ya ai. Ra mara chyeju shi hpe jahpring tsup ya ai. Ya shi hpawte gap la lu jang, Karai Kasang kaw shi sakse hkam ai i. Ndai hpawte gaw Karai Kasang jaw ya hpawte re, ngai akyu hpyi na lu la hpawte re. Dai majaw Karai Kasang amu gun ai ngu ai, Lewi wa du jang, sagu rem wa du jang, kadai rai timung, ahka me free jaw yup na, nga na shi gawk san tawn dan na Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai. Ya dai hpawte kaw du jang, kadai magam gun shara wa mi du du, kadai sagu rem Lewi wa mi du du, wunsawng mu hpring ga jaw tawn da ai, gawk mu asan sha di tawn da, magam gun ni yup na matu gawk laksan san tawn da ya, laga ni gaw maru marang yup ai gawk re majaw, sagu rem ni hpe, Lewi ni hpe n shayup ai. Ndai magam gun na matu laksan Lewi ni a matu ga da ya gawk gaw shayup ai. Karai Kasang gaw dai zawn na shaman ai chyeju jaw ya ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 121 daw kaji 4 hta ning nga ai. Yu mu, Israela hpe bau sin ai wa gaw yup nga, yup pyaw nga ai n rai nga. Ni Israela amyu masha ni hpe bau sin ai Karai Kasang, anhte hpe bau sin ai Karai Kasang gaw yup nga ai wa n re da, yup pyaw nga ai wa n re da. Anhte hpe myi n grip hkra, yu lanu lahku nga ai wa re. Anhte a shawng lam hta hkra hku hkawm sa wa na kaning rai na mahkra, Karai Kasang tau chye ya nga ai re. Dai majaw Karai Kasang man hta hpu di nna asak hkrung ai wa matu gaw, shaman ai chyeju jaw ya ai. Daw kaji 8 hta, Yehowa gaw ya kaw na prat dingsa e na a pru wa ai hte shang wa ai lam bau sin ya na ra ai da. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna hpu di di ta sharawt na akyu hpyi jang, Karai Kasang gaw n awng dang lu ai, ngu n nga ai, awng dang lu hkra Karai Kasang lam woi ya ai. Na a pru wa hte shang wa ai hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya nga ai re. Dai majaw dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa shaloi, tinang byin mayu ai lam, tinang yak hkak ai lam, tinang a pandung shadaw du hkra lu gat shachyut na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi ga, rai yang anhte pandung shadaw du lu na re, tinang myit tawn da ai lam, ra ai lam, galaw mayu ai lam mahkra Karai Kasang kaw akyu hpyi u, tatut magam bungli galaw u, shaloi Karai Kasang anhte hpe shaman ai chyeju jaw ya na re, ngu nna lu la ahkying aten hta mungga kadun mi hte n-gun jaw ai re. Ndai mungga hte Karai Kasang nanhte hpe shaman ai chyeju jaw nna, shabyin shatai sha-awng shadang ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.